score, oui. La machine à scorer, la machine à scorer, la machine à scorer, la machine à compter, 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 yeah. Joue agressif, les cités à 11 jouent défensif. Le capitaine se lève dans le champ et fait un speech, rallie la barre. Il y a des spécialistes, des mises en jeu. Les Russes sont beaux avant mais sont peureux. Il y a des gars pour tuer, des punitions. Il y en a d'autres qui sont rien que bas maison. Les plus derrière veulent blesser ou même malades. Les réservistes jouent des estrades. Mais le plus important c'est de la mettre dedans. La machine à scorer, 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 la machine à compter, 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 yeah. Les joueurs d'hockey qui marquent 50 buts, moi ça m'épate. Les restes scoreurs, c'est rare comme la marde de pâte. Ils ont un don pour la mettre top net. Pauvre piteuse, pauvre Jen Rickett. Les marqueurs naturels, c'est l'or en bord. Quand t'en as un dans ton club, échange de poste, une denrée rare. Les hockeyeurs qui savent enfiler l'aiguille, c'est aussi précieux que des bijoux de famille. Les joueurs d'hockey, un rôle à jouer, c'est de même ça marche si tu veux gagner. Le gardien de service arrête les portes, le deuxième tour, là, ouvre la porte. Le fait à l'équipement, remplit les gourdeaux. Le coach remanie ses trios, les goons donnent des coups de poing d'en face. L'employé de l'arène a fait la glace. Le quatrième ligne donne des mises en échec. Les plus cinglés font des rush check. Mais le plus important c'est de la mettre dedans. La machine à scorer, la machine à scorer, la machine à scorer,